Pengempon Pura Kawitan, warga Kayu Selem Guasong, Desa Songan, Kecamatan Kintamani, Bangli, menggelar upacara Tawur Agung pada Jumat 18 April 2025. Upacara ini merupakan serangkaian upacara memungkah dan ngentek linggih yang turut dihadiri oleh sejumlah bupati dan Gubernur Bali, Wayan Koster. Upacara Tawur Agung Labuh Gentuh ini merupakan rangkaian dari upacara mamungkah dan ngenteg linggih, pedudusan agung, lebur sangsa, menawa gempang, dan antasapa agung. Karya agung ini digelar dilatarbelakangi oleh rampungnya pembangunan seluruh bangunan pura, mulai dari Candi Bentar, penyengker, seluruh pelinggih, dan bangunan pendukung lainnya. Pembangunan pura ini bertahap dikerjakan melibatkan seluruh pengempon Pura Kawitan Kayu Selem seluruh Bali secara bergotong royong. Dana pembangunan pura ini berasal dari iuran pengempon dan para donatur. Pura ini dibangun sejak beberapa tahun lalu. Areal pura cukup luas, berada di lereng pegunungan Desa Songan, Kintamani, Bangli. Meskipun belum rampung sepenuhnya, namun tampilan Pura Kawitan Kayu Selem ini tampak megah dan indah, di mana ada Candi Bentar yang tinggi menjulang dengan bahan batu lahar. Pura ini diempon oleh warga Kayu Selem yang merupakan bagian dari Catur Sanak Bali Mula, yaitu warga Celagi, warga Kayuan, dan warga Trunyan. Pengrajeg karya Jero Mangku Ketut Ruslan mengatakan, karya agung ini dibagi menjadi dua tahap. Yang pertama, karya Nawa Gempang Lebur Sangsa Pegat Sot Nilapati atau melaksanakan upacara Atma Kubanda. Upacara ini telah berjalan dengan lancar berkat anugerah Ida Sang Hyang Widhi Wasa dan semangat bakti warih-warih Ida Betara Kawitan Empu Kamarekas Bali. Selanjutnya ada karya pedudusan agung, ngenteg linggih dan mendem pedagingan, melaspas dan menawa ratna. Dan hari ini pada Jumat 18 April 2025 digelar Tawur Agung yang dipuput oleh lima orang sulinggih. Pamargi Tawur Agung. Nika sané muput nabén titiang, tabé bekulon Ida Empu saking Griya Calo, Ida Pedanda sané malinggih ring Buda Keling, Ida Empu Taler sané malinggih ring Désa Songan, Banjar Dalem, kalih Ida Resi Taler, Ida saking Songan. Pada upacara Tawur Agung ini turut dihadiri sejumlah bupati, di antaranya Bupati Tabanan, Bupati Jembrana, Wakil Bupati Karangasem, Bupati Klungkung, Bupati Bangli, dan Gubernur Bali Wayan Koster. Dalam kesempatan tersebut, para pejabat ini melakukan mendem pedagingan di sejumlah pelinggih di Utama Mandala dan melakukan penandatanganan prasasti yang sebelumnya diawali dengan sembahyang bersama. Gubernur Bali Wayan Koster dalam kesempatan tersebut mengapresiasi pelaksanaan karya ngenteg linggih ini. Hal ini sejalan dengan program Nangun Sat Kerthi Loka Bali, menjaga alam budaya dan manusia Bali, dan warisan para leluhur ini harus terus dijaga. Dari peradaban Bali secara keseluruhan yang diwariskan kepada kita semua untuk menjaga agar tetap ada, dijalankan dengan tertib warisan leluhur kita ini, dijalankan sebagai tatanan kehidupan kita di Bali, ngajegang gumi Bali, jagat Bali, alamnya, manusianya, dan budayanya untuk diwariskan kepada generasi penerus. Karya agung ngenteg linggih ini telah diawali dari tanggal 14 Januari 2025 dengan upacara awal, yaitu mapiuning karya, maguru piduka, dan lainnya. Usai upacara Tawur Agung ini, selanjutnya digelar upacara bakti penganyar, kemudian puncak karya mapeselang padudusan agung menawa ratna yang akan jatuh tanggal 27 April 2025. Riasa Bali TV.